Þá lýsi ég ykkur hjón. Þú mátt kyssa brúðina. Afsaki, ég verður að taka þetta. Halló. Það sem vantar í ykkur hérna, strákar, það vantar algjörlega í ykkur hérna. Bara að kalla það, driftskafti. Jón, veistu hvað? Hvað? Jónsmessa. Þú lýsir nú að það er genginn og lág. Þú ákvæmst að breyta til. Þessi maður, hún taldri á dóttur okkar og svo það er hann að mista þetta aðstöðu sína til þess að fjöflétta okkur sem helvitis kvenna róni. Hvað er í gangi? Fyrra, pappa þinn! Þetta er nýju hólur, er ekki golfvellir alltaf 18 hólur? Þetta er hálf. Þú fer bara 2 hringi. Þú er búin að tína. Hverju? Þú er tína hennar. Dippin á mér! Af hverju má ég ekki vera með Bergi? Er það því að ég er öðruvísi? Mala mín, það er bara best að fólk sé með sínum líku. Það getur vel verið að ég sé veik. En þú ert sjúkur. Þetta er ég að míga í þessum fóking kjólið! En af hverju ætli hann sé að giftast þér? Af því hann elskar mig! Ja, og ef það er eitthvað sem að þið haldir að ég geti gert fyrir ykkur, þá kallið þið bara. And as you can see, there is tea all around this island. Og já, þér var að næra hundskast heim til þín og reyna að standa við gerða samninga. Það er að vera fyllir í kvöldi fyrir þitt eigið brúðkaup. Ef það verður þá eitthvað brúðkaup. Þetta tengdó.